kabang ma borok rok ni sung ang ma kha kabang ma borok na confusion nang tong kha confusion tong ne da tam khali ya sa bomnor ya ake ang to khorok ni independent rok ha abani rok khana ho khana no khana na moharani selagang ba killa tei kubun jawo khasung reruglia he de jora komni bisingo rimandia abani bagi tabok ni ro madam ni song the candidate krikha he de ba anke boro ro nai palmania tabo kok srai kok hai BJP aro competition o thangnai tei butong IPFT sini IPFT butong nai te sini kisu independent rok butong nai te congress CPM rok butong mai na hai pana ta major arni was challenging ke sabai sabo tangke ADC সরকার BJP ke রাজ্য সরকার কেন্দ্র সরকার হে দেবা আপনি বাঙাই দুইটা সরকার গনাং না কম্পিটিশন তঙ্গো তবে খুব ফাংরমানি আবনলে নং পালন খাইমানাই দে no khaine obisoi nungano jese jaga pa naha tagi to ga ni ti kubui to yang bujak mane ani porikha wang mano abun bagin no ang ni samuno pogui maya tabu ban khagla pan thewin tongo dora ko bathak di do beleke sobani sibai nironi kha waisa nironi khawo somai tangai hatei do phani bang basa nironi tabok bo kha kathang tongkho naharai tongkho nijini bokhano kathang tongrokho inge tabok kokhe hai jetu nirok salsa no follow up khaikhana salsa niro ani loktantro jotto budronani odhikar tongo budronani odhikar ni bisingo jodi kebo hamjakma kring khangke ba hamjakma kring ni bo option tongo nota inge takla inkhangke hai prosmit no ba yong onontono to belai kaham khene sinige bobo dofani khoroksa soba khai phaijanai sakara ungjaka haipana takfana kha ganang khai ni tongkho angke ani kok mote inkhangke tumung na follow up khaine inkhangke aro prosmit ti pramothani je candidate abo kono candidate ni upojukto ya number 1 samni bangi upojukto ya angkhangke boni tongmung samung boni kok samung boni one shokmung boni status ha dofani kono activities so boni kaisa positive nugya khotak joratui ani mokolo nugmani ani observation nugmani bo koroksa society ni acceptable borogya bo MDC ingani kono motteine boni quality te borokni public ni favor krui haine bubagra hnai sini product jini favor baisi borok tini kobonoi dong okay leader khangke khoroksana song nai khangke boni personality boni principle boni activities society o boni bis responsibility aboro kaham tam tongna nang public ni focus tongna public ni support tongna nang kintu prosmit songsarai hai prosmit hai rok borok no khangke bui themrang sing hono public rok borok no themrang sing hono omote hai rok no MDC toi phai khangke sini dofa teibu themrang si bang nai ha themrang bo snam nai teibu bo hai khena teibu themrang no bo encourage ronai walai nani bulai nani kok sitra sanani borok ni সভ্যতা civilized যেটা civilized সভ্যতা আ সভ্যতা ni জিনিস বন orok kri abni banganya bo hai borok rok no MDC rohor khangkhe a o tui gola sago tam hosnai kerosene thopsa rokhe mananoi thang homa hai obo hai borok rok jodi MDC ngi thang khangkhe tiprasa dopasi manam nai abni banganya prosminna to kono motei ani ব্যক্তিগত অবজারভেশন bo MDC ngani kisi safana sugya borok abni bangai kuno fana discipline krui tei borok ni kuno behavior ba tam hosne boroni civilized ni je status abo boroni busago krui aboni bangai ne omte hai borok rongno bot romani mane ne sini dofano dongsoni potho lama fiogoi romani siklai nai abni bangai ne prosmit no angti pramotha no hisaya prosmit no kisafana bodronani tam hosnai civilized people logni soesia busi khanam da inka tabo sing ADC ha phangno slai nai de slaya he de te boni badi be kabang matongu ara asram bari go inka sing ADC ha phangno slai nai slaya aga sini joto na public ni kaisa wan sok mutongu je kono সরকার no 5 বছর পর সেলাই খাংখাংকে সরকার কম্পিটিশন নঙ্গই পাবলিক নি ফেভারও সামুং মাতাঙ্গ যদি কাহাম তাংজাং খাংখাংকে বনো সংতে ওইসা নারগ থাই তে নারগ লাইনি চাইতগো দম নারগ লাইব আমাকে ডেমোক্রেটিক সিস্টেম নি সিভিলাইজ নি ডেমোক্রেসি সং
o 5 বছর যে জিরো ন जों abono change khaigui number 1 ni singkano masing nei abni bangini erisi hapang slaijaknai taklai tei o slainani thangthani go om hai prosmit hai borok rokni bangini slaijaknai abni bangai BJP ni bisingtui slainani 100% no public ni support abni bangai erisi hapang slainai ingkhang khangke je jagao leaders hayaro tipra motha phansi abono budroya prosmit songhairu no tipra motha ni borok phano budroya abni bangaino taklai jike phani edisi slai jaknai tei asram barigo prosmit hairok no sung budro khangke dofao teibo serai khasia thamrang barinai mami edisi wo takalai BJP no wo porisalok khaya no ang basa khayo abni bangaino sense tongnai jeke phano tamni khangke public rok belai ke porisa nangkha tipra mothani leadership o prosmit hairok serai rok themrang basa baikha teibo borok basa rnai inke borok kaham to borok basa romaya phiaba gundagiri mostangiri hamia sitra khok sitra amti rok sanani ingkhang khangke borok belai ke ne dofao kaisa bemar hai dofani kaisa bemar haisi obhai serai ro abni bangai aborok no kono moteino siblai society accept khaya tei siblai person ro tipra motha tongphano prosmit hai borok no pudriya adise hapang slainai ingkhang khangke taklai BJP first o borok state government bu central government bu tongoi tongkho tini bu abni bangai borok no abo possibility serai ko TPM no bubagra khoma khaibano bubagra ni sengkra tipra saro TPM no kontino khoma khaiga no JP dakha sini sago o biste komulia serai abo sana thamu patal khula kharanar deno ang no open challenge yo nong jodi ঠিক leader ka ham dopan babi samung khainai kai ang no open challenge yo nong asram bari sabi asram bari wa mas bedarin khaine bari nong jodi buring kai ang no open challenge yo